Khensa ku va mpfuleli channel ya Matimba Emmanuel Maleki YouTube channel. Kombela mi subscribe ku channel leyi kota ku kula ku fana na ti-channel letin'wana. Ni lava ku hindzisa hungu rin'wanyana un'wana a nga ni vutisa xivutiso a ku xana hi byihi vubihi bya ku loko ni ri na nsati or ni ri na nuna hi ri na muti wa hina ivi mina ni famba ni ya lava tin'anga ti ta biha muti ivi nsati wa mina a nga ri kona or nuna wa mina a nga ri kona or ni famba ni ya laha maporofita yo karhi or ni ya ka tikereke to karhi. A ni ma swi tiva ku na tikereke tin'wani va swi kota ku tiyisa miti ivi nuna wa mina ni nga n'wi byeli. Mi nge ni khoma laha or ni sungula laha, a ni munhu loko a lava xitsandzani or a lava xitandi, van'wanyana siku ro sungula loko va ku a xitandi hi lexiyani xi kumeni va famba na vatswari havambirhi ka vona loko va ri kona, kumbe i famba na mutswari wun'we loko a ri kona, kumbe i famba na malume or hahani or sesi or buti loko ku ri ke ni vatswari a va ha ri kona la misaveni. Swilo leswiya mi swi endlela yini? Hi va hi vitane mikwembu siku rero i nga fika i nghena laha i ba swigungu i cela. Mikwembu leyi va yi kha yi swi tiva ku se laha hi le ka mani, hi le ka Maluleke. That's why mi kuma ku van'wanyana loko se switandi swi xavisiwile munhu a fika a kuma xitandi ivi endzhaku ka malembe mo karhi i va xi xavisa, ivi loyi a taka a ta tshama laha a ta na n'anga ya yena or a ta na vakereki va yena or a ta na mfundhisi wa yena or a ta na muporofita wa yena a fika a hlantswa muti luya hi vuntshwa ku a kota ku tshama. Leswiya swa u kuma ku na famba mina sweswiwani or nsati wa mina a famba a ya n'angeni a ta na n'anga yi fika yi biha muti mina ni nga swi tivi, swi na switandzhaku swo karhi vanhu va ka hina. Nsati wa mina a nga swi tivi ku mhana mina or papa mina siku leriya loko va ta laha xitandini lexiya va fike va celela yini. A nga swi tivi ku xitina lexiya va nga fika va xi vekela loko va ku vekeriwe xitina lexiya xi tirhiwe yini. A nga swi tivi ku siku leriya va nga fika va tshivela ndzilo luwa va tshivele ndzilo luwa va chele yini laha ndzilweni. A nga swi tivi ku siku leriya va nga ta na piki papa va fika va cela laha a nga swi tivi no va celele yini. I kuma ku va celile ku muti lowuwani swi tikomba ku i muti wa n'wanuna, valala va nga ngheni Sathana xi nga ngheni. Ivi wena i ya lava va wena handle i nga n'wi tivisanga nuna ivi ku ta swilo swo biha ku ta swilo swo karhi, ivi swilo swi nyanya ku hlanganahlangana laha mutini. Loko ni yi teka straight ni lava ku vula ku loko i ri n'wansati i tshama na nuna wa wena xin'wana na xin'wana byela nuna wa wena. Loko i lava ku biha muti or i lava ku tiyisa muti, loko nuna a ri joni kumbe i fambile wena i ya n'angeni n'anga yi ku muti luwa wa n'wina wu lava ku tiyisiwa, foyinela nuna i ku ha papa ni yini ka n'anga yo karhi kumbe ka muporofita wo karhi i ri muti wu lava ku tiyisiwa. Loko va ku muti wu lava ku tiyisiwa mi ta twanana na n'anga liya ku hayi i nge ni ya byela papa or ni ya foyinela nuna wa mina. Ivi nuna a vuya hi le xilungwini ivi mi ya ka n'anga liya mi ya mi ya ba futhi tinhlolo mi ri vambirhi, ivi ti vula xixin'we or mi ya ka vaporofita va vula xixin'we. Hi kona va nga ta biha muti wena i ri kona kwalaho wena n'winyi wa muti. Hayi ku mi biha miti vavanuna va nga ri kona, hikuva hi swona swi mi endlaka mi kuma ku van'wanyana va n'wina mi ra vavanuna va hina va hi pfukela matimba loko va vuya xilungwini, vavanuna va hina va hi endlela yini loko va vuya, hi ku mi biha miti ya vona va nga ri kona. A hi ali ku muti wa bihi or muti wa tiyisiwa. That's why mi kuma ku na tikereke tin'wani va ta ku byela straight ku hayi va ri le mutini ku lava ku tiyisiwa rhanga i vulavula na mukhalabye. Loko ku ri ke mukhalabye a nga ngheni kereke, loko mukhalabye a nghena kereke mi kuma ku u kota ku twisisa swilo leswiya i ta swi twisisa ku va byeli va ta biha muti, va byeli va ta kota ku tiyisa muti walowo. Mara loko a nga ngheni kereke ku ta tsariwa papila ri yisiwa ka Maluleke, ha Maluleke hina va kereke ya sweswi nsati wa wena i kume xileriso ri kume tayele va ri a ta tiyisa muti walowo hi ku na khombo ri nga ku teni or ku na mindzingo yo karhi kwala mutini. Ivi mina ni hlamula hi papila ku hayi na pfumela tanani mi ta biha kumbe mi ta hi siku ro karhi ni ta va ni vuyini kwala kaya mi ta biha. Loko ku ri a ni le kule ni le kusuhani ni ta ku hayi tanani hi siku ra so ni ta va ni ri kona mi ta biha muti. Na khensa ku va mi langute channel ya Matimba Emmanuel Maleki, mi kombela mi subscribe ku channel yi kota ku kula, thank you.